Semana oin komisaun ne'ebé governu instala hahú servisu halo verifikasaun ba dadus rezultadu rekrutamentu kadetes PNTL ne'ebé sai polémika iha públiku. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres hateten, hahú segunda komisaun ne'ebé governu instala sei hahú nia servisu halo verifikasaun ba dadus rezultadu rekrutamentu ajente foun PNTL, hodi haree verasidade molok aprezenta ba governu atu foti desizaun. Komisaun iha loron 20 halo servisu verifikasaun ba dadus ne'ebé antes ne'e fó sai ona husi komisaun rekrutamentu, maibé sai polémika tanba alegadamente mosu irregularidade iha prosesu ne'e. Sin, ne'e mak ita konvida sira parte husi jurista sira-ne'e. Ita buka sira ne'ebé mak entende prosesu ne'e, em questões legais, para depois halo revizaun, halo review. Ita la'ós bá para haree politikamente, mas sira-ne'e ita fó nia servisu atu halo revizaun totál, atu revizaun ba servisu ne'ebé halo tiha ona ne'e. Tanba ne'e ita presiza duni jurista sira para hodi bele bá haree ida-ne'e. Ha'u dehan segunda-feira sira hahú primeiras reuniões. Tempu la badak, porque hahú segunda-feira, mas sura 20 dias. 20 dias sura hahú sira servisu. Ne'ebé agora ne'e ha'u labele ko'alia. Servisu ha'u fó ona ba komisaun, husi komisaun, Konsellu Ministrus ordena ha'u, fó ona orden ba ha'u para atu tau komisaun halo servisu, husik sira servisu. Ita husik sira servisu, sira mak sei hasai sira-nia konkluzaun ikus, rekomendasaun ikus, katak saida mak presiza halo, ita husik ba sira. Ne'e ka? Ne'e para nia rezultadu di'ak liu, ita lalika ona ko'alia, porque se ita ko'alia antisipa tiha ba, maka nia rezultadu oin seluk, ita halo kontradisaun boot ida. Ne'ebé ita husik ona, sira espera katak sira na'in kuaze 20 ne'ebé halo servisu di'ak. Sira mós sei iha apoiu husi sekretariadu ne'ebé mak ita konvida, ita husu mós ajuda husi ema ne'ebé peritus balu, para bele ajuda sira atu halo revizaun ba buat sira-ne'e. Antes ne'e, Konsellu Ministru aprova projetu rezolusaun governu ne'ebé aprezenta husi Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres kona-ba suspensaun temporária no halo revizaun ba konkursu públiku admisaun iha kursu formasaun ba ajente Polísia Nasionál Timor-Leste. Juliana Maria, GMN.